Ya. Usuarionan di 24 ora, sigur un felis dia. Nos ta kinana mes for di Kukwisa Straat. Dikon? Pasobra pa 26 aña largo, sigur bisiñanan, ciudadanonan cansa y harta di un caminda di santo, di un mal estado. Na unda cu pa aña tan largo, sigur ta core riba e caretera di santo aki, uno cu ta daña nan auto, daña nan shocks, tur cos ta daña di nan auto. Y no ta esey so, pero no ta prome biaha cu nan ta acerca gobierno, pa asina ey, pa nan por haya un oido, un atencion, pa sikiera pasa awa di asfalt riba e caminda aki. 2000 sigur, da aña 2027, nan a manda un carta pa pidi, pa please, pa bin cu asfalt aki na 2003, nan a bolbe manda un carta pa asina ey pa bin trece un asfalt. Nada ainda. Sendo doutor, na 2019, un biaha mas, ta bolbe manda un carta pa gobierno. Aparentemente, gobierno no tin oido pa e ciudadanonan aki. Nan a traha sigur un Waterfalls Boulevard. Tremendo caminda cu bay na supermercado nan reconoci, pero a lubida atrobe riba Kukwisa Straat, unda cu e caminda santo, manera bo mes aki. Bo auto bo pasa riba dje diariamente, si bo biba aki den, diariamente bo pasa riba dje, practicamente bo auto garantisa 6 luna, 7 luna, bo tin mas auto, bo bay da tur e shocks dan, bo ta keda bate den auto ey. Ciudadanonan cansa, nan ta harta, nan ta pidi oido. Nan a manda yama 24 ora pa nos bin sitio, pa kiko, pa asina ey pa tira un bista di kiko ta sucediendo aki nan y nan ta pidi publicamente gobierno tuma un oido rato, manda de way, si kier awa di asfalt, pa e caminda bon, pa tur e bisiña, ciudadano cu ta usa e caretera aki di caminda di santo, por tin un alivio. Nan tin mas cu 26 aña ta wardando, nan kiermen ta suficiente. A yega na nan turno pa nan tambe por haya e atencion. Nan ta observa cu caminda na Santa Cruz, cu ta awor traha completamente nobo, completamente bunita. Pero pregunta cu nan tabata haci ta, tabata necesario, mirando cu aki nan, nan ta buscando caminda di asfalt. Otro punto mas cu e ciudadanonan preocupa, nan tin un preocupacion hopi grandi. E pregunta cu nan kier haci sigur ta si algo, un desgracia mester tuma lugar den caya di Kukwisa Straat, cu mester presenta un candela, ba, nos bisa brandweer, cuerpo di bombero, yega aki nan, no tin un conexion di awa. Mas pa bou na skina aki, tabata tin un plachi di hero, na unda tin un conexion specialmente pa cuerpo di bombero, pa ora cu algo pasa, nan por conecta e hose y asina ey paga cualkier candela cu por tin. Pero e plachi di hero uno no tin mas, el a sak bay abou. Kiko ta e solucion? Yene cu tera, tap'e full. Bisiñanan preocupa. Ta un discusion cu bisiñanan ta bisa kiko lo sucede cu si en caso bin candela. Mi nomber ta Leo German, tras di camara ta Theodore de Jong.